Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ndifuna sike sizame ukuyiphicotha le meko ngoba imeko yeKaizer Chiefs ithande ukuba nkenenkene. And abantu abanintsi amanxeba awadaphole basenezivubeko zangomgqibelo apho ke babethwe babhululwa phaa liqela leOrlando Pirates phaa ngo-3-0. Endiqiniseke into yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs kange baxole konke kusukela phaa ngomgqibelo. Enye into ebenze abaxola into yokubana ke bathi beye kule metsha ngomgqibelo babe besuka ekubethweni kwaseStellenbosch phakathi ke evekini. Loo nto ke yabanika into yokubana ngoku baphethe bengaxoli kakhulu. Uyawukhumbula into yokubana ke phambi kokubana badlale neStellenbosch bebesuka kubethwa futhi eAfrika, bebethwa phaa liqela laseZamalek. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs iye ihluthi induku imetshi zade zantathu zilandelelana. Andiqondi kukhona kumlandeli ke ongaxola yiloo meko. Ukuba ke imanagement eKaizer Chiefs le nto ayifaki ilihlo elibanzi, iyawubane icinga bafana abalandeli ke xa bekhalaza ekusingathi ngabantu abangathandi iKaizer Chiefs, ngabantu ke supporting ngokwenele eKaizer Chiefs ke yobe imanagement eKaizer Chiefs ayibahlonipha abalandeli konke. Kaloku abalandeli kokuqala ngabo abakhupha imali zabo ezipokothweni baphume ngobuninzi babo bahambe bosapota ke iqela labo leKaizer Chiefs. Futhi ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs babekezela kakhulu, baphulaphuli bayanyamezela, futhi ke abazizo neendlobongela bayanyamezela kakhulu abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs. Ngumele uba ke imanagement eKaizer Chiefs noko iba nentloni, ithi noko bayasinyamezela abantu. Kunini iKaizer Chiefs yabethwa minyaka le yabhululwa, kodwa aba bantu abayeki uthenga amatikiti, aba bantu abayeki ukuya emabaleni bobukela iqela labo. Noko imanagement eKaizer Chiefs mayike ngoku izama ukwenza utshintsho, ikizame phambi kokubana ithathe nasiphi na isigqibo ikiqala icinge ngabalandeli kuqala. Yiyona ndlela endicinga uba mna ke ingakwazi ukwenza ngalo utshintsho. Noba kuthiwa bazithanda i-free agent bathini bake bafane nePirates, bafane ke neSundowns, bathenga iiplayers bezithengiswa yinto yokubana engosebehloniphe isithunzi sabalandeli beqela leKaizer Chiefs aba basoloko bezintlekisa kwezinye iitimu. Uba ke bangakwazi ke ukubacingela abalandeli, bakwazi ukubahlonipha, thina ngoku sesifaka ikhwelo phaya ke ngokumanagement eKaizer Chiefs sithi siyacela bantu bakamTaunga khanihloniphe abalandeli beqela leKaizer Chiefs. Ukubahlonipha ke nawuqasha umqeqesho nesakhono sokuqeqesha iKaizer Chiefs, lifune i-assistant coach lapha eMzantsi Afrika eyazincakasana uPSL, iphinde yazincakasana iiteam zalapha eMzantsi Afrika, iphinde yazincakasana iKaizer Chiefs ke incedisane nalo mqeqeshi. Nibuye nina ningabikho okanye ningangeni indawo ekuthengweni kabadlali, nize ninikeze umqeqeshi, ninikeze assistant coach, nithi mabakhangele abadlali okanye gxebe ninikeze umqeqeshi lowo nathi nimqashile akhangele abadlali ngokwakhe. Abadlali abaqonda into yokubana ke bawufitha kwesi style sakhe, nize ke niphume nithi qelele nina entweni edibanise neteam, ningabikho qelele nihlale phaa esiofisini nilindele results phaa kumqeqeshi, ningakanilinge nimphazamise, ningasuki nothenga iplayers umqeqeshi angazaziyo, umqeqeshi kangazicele nozo players nisenomthathela iiplayers ezikhutshwe ezinye iiteam ziphelelwe zicontract. Khanimyeke umqeqeshi anikhombele iiplayers ngokwakhe, nikhuphe imali njengetimu enkulu eneziponsors, nithenga iiplayers njenge-Orlando Pirates, njenge-Sundowns. Likhwelo elo ke esilibhekisa phaa kwimanagement yeqela leKaizer Chiefs. Emveni koko nichithe ezi players zingafuni ukudlala apha kwiKaizer Chiefs, asikhatha noba yiplayer encinci beniyipromote kwi-reserve side yenu. Ukuba igqiba iminyaka emithathu kungekho nto ifaka etimini, yikhululeni nibolekise ngayo, ivale ispace seplayers ezibalulekileyo phaa ngaphakathi kwiKaizer Chiefs. Likhwelo ke elo ke thina esininikeza lona, necebo esininikeza lona ukubana ke ningakwazi kuyakha itimu xa ninojonga ezo zinto. Iplayer noba incinci promothwe nini, ubigqiba isizini zantathu ngekho nto yenzayo, yikhululeni nibolekise ngayo nizothenga iiplayers ngoba loo ndawo yayo ivale ispace seeplayers kumele uba ke ziyangena ke kwiKaizer Chiefs. Injalo baphulaphula imanagement eKaizer Chiefs ngoku kufika ixesha lokubana ngoma ibe serious
mayithatha abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs serious ngoba sawuthi ukujonga singathi ngoku banayo nendawo yongabahloniphi abalandeli ke beqela leKaizer Chiefs kanti le team kule ndawo kuyo yenziwe ngabalandeli ke beqela ke leKaizer Chiefs balumke ke ngoba phambi kokubana kuyofikelela kuderby singathi abalandeli beqela leKaizer Chiefs abasaphumi ngalendlela yabo ezimatchini kusukela ububuqaphele kwezimatch zonke iyabethwa iKaizer Chiefs indlela Orlando Pirates ke attenda ngayi games ngoku pha emabaleni iOrlando Pirates yagcwalelwa ngoku iKaizer Chiefs ayisagcwalelwa babuye abalandeli beKaizer Chiefs apha ngomgqibelo kwiderby kwazi bani pha ngomso James awudlala ke pha eThekwini into yokubani iyagcwalelwa kwazi bani uba iyagcwalelwa pha ngomso mabalumke ke imanagement eKaizer Chiefs ke mayikhawuleze lento ilungise thina siyinikeza icebo lokubana ngoku mayithatha abalandeli serious ngoku iqashe umqeqeshi onesakhono iqashe assistant coach lapha eMzantsi Afrika eyazi ncakasana ke iKaizer Chiefs umuntu ke ozokwazi ozozazi zonke iteam ezilapha eziyi16 uba zidlala kanjani ezilapha eMzantsi Afrika ngoba into esiyiqaphelayo thina aba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs abazi kwanto ngeteam zalapha eMzantsi Afrika bamfamfatha nje akayazi xa kudlala neSundowns mele asete scheme njani and akayazi match yeSundowns lokubana ke ibaluleka kanjani kweKaizer Chiefs ibaluleka kanjani kubalandeli ibaluleke kanjani kwi-players xa kudlala nePirates mele enze ngoluphi uhlobo akayazi igame yePirates lokubana ibaluleke kanjani kwi-fans ibaluleke kanjani kwi-management ibaluleke kanjani kwi-players xa beseta baseta nje abanandaba ababambisani negame kanti xa kukho umqeqeshi walapha eMzantsi Afrika oncedisana nabo uzokubaxela into yokubana ke kudala ndilapha ndiyasazi iStellenbosch basidlala kanjani ndiyayazi iRichards Bay idlala kanjani namhlanje sidlala nePirates mele ngokwenze kanje kuneplayers ezaziwayo kwiderby noba ibe week kangakanani kuneplayers ezivuka ngederby ezikwazi ukuwinela iderby nditsho ikangezidlale nje igame eziyi10 but kuneplayers ozazi nokubana ke ezi ziyakuwinela iderby lo player ke mandulo phaya xa kudlala iderby ayifakwa noba ibina 5 games ngasadlali kodwa mhla kudlalwa nederby kuyazi into yokubana le player iyakwazi uyiwina iderby yayifakwa idlale ezo zinto abazazi kaba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs uzuqonda ukubana abazazi bona indlela abasete ngaso ischeme pha ngomgqibelo ikunikeza iquestions ikunikeza into yokubana aba bantu abayazi lento bayenzayo futhi abazazi noba badlala neyiphi team uNapi umkhulu kakhulu kwaba baqeqeshe futhi uNapi wayibetha Orlando Pirates kakuhle kakhulu futhi ezinye izinto nje baphulaphula zafuna nje sike sithethe inyani ngexesha lenyani ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana ingaba nina icebo lenu lithini nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.